ত্রিপুরা মথা পাঠে খেলাইবানি বखे tei chung ageo chung doliriang bono bup phas khei rohaka mungsa bunai pheiya tei bini pokhe bo paigoi tei sonjaimani Tripura korbok ni ongoi emle bobo bono chung hamjagoi bot roi pas khei rohaka mungsa bunai ya ta khe chung chini je korbok saidime chini parak kami ganarno pronab Tripura kaisa candidate mangkha bono chung hamjagoi tarba chung bono kisa bo naituno chini pasu borong naikumo naigoi tei omni bagoi chung hamjagoi tabuk 20 butar kau chung hamjagoi bono tabuk chung bini oro phaikata haini bagoi hambai sini media friend no tini haino hai chung belai tongthomani bisingtei chung tini khatong khajake lamsongmani panda khlaika tini omo thaingkha gusamoni para jenta tisa bisi andaro tinoro Tripura motha yakarei 10 family ni 22 butar hai borok tini sumoi baksa join dekha agami dino IPF tini angni soke ni derengei bongna no apply khlaina bagai bongni chuba sumano bagai ang sakbai thaningai tai pati ningai bongno hambai janogo tai pati bana roi bongno lamsogo hambai